Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, Jrai New Free mơthưr mơguah anai tơ ayŏng adơi kơmơi. Kiăng ruă ruê mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, lu, ƀuh lu mơta kơ tơlơi tleh tlan kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ră anai. Yua anŭn tơdơi kâo kiăng tơña ih dêh ah, kơ tơlơi kơnuk kơna ih dŏ ƀôn sang đưm đă ră hlâo dih. Kơnuk kơna Yuan Hà Nội, wơ̆t an ninh ƀăng plơi ta lĕ, ñu taih ta anŭn hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh anŭn plơi pla ih lu mơ̆ ñu mă ñu taih tơlơi ngă sat ta, hiư̆m pă lĕ ñu ngă sat ta ih lĕ. Tui hlâo bơni ƀing ta, bơni abih bang ta, bơni kơ ih ayŏng tha, jing dah anai. Tui kơ mơ̆ng plơi pla mơi, mơ̆ng ană plơi pla sa hlâo mơi anŭn, tŭk tơlơi ta kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai. Ta kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai, jing ñu ƀu thâo ôh. Ñu mă ta ba sang krư̆ dih. Jing ñu pơčang kơ tơña ih. Ñu taih mơ̆ng jia, ñu hmâo taih hơ̆ kơ păt ñu taih klă mơ̆ng jia ƀơi kŏ ta anai, ƀơi jia anai, ñu tơm grăp pih mơ̆ng jia. Ñu yua hơget ñu taih anŭn. Ñu kơ tơña ih. Ok. Bơni ih lu kơ tui ta ƀuh kơnuk kơna cộng sản anŭn lĕ ñu thâo, ih ƀuh mơ̆, ñu taih ñu pah mơta ta lĕ ñu kiăng ta, kiăng hưt, lĕ ñu pah mơta ta ƀu brơi ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn lăng ôh. Leh dơ̆ng ñu brơi tơlơi pơmĭn, ñu brơi tơlơi anŭn, djai ñu kéo dài thời gian, ñu iâu ñu ih hơdip hŏk 10 thŭn, ƀôdah 3 thŭn, ƀôdah 2 thŭn. Ñu đŏng drah mơta anŭn či lĕ anŭn ñu u mâo, u mâo anŭn, tai mơta ta anŭn lĕ jing ta hmâo tơlơi ruă, mơ̆ng anŭn ta hmâo tơlơi pơmĭn dơ̆ng tah. Pơ ƀing tơlơi dŏp, ñu hmâo taih ƀơi mơta ôh ƀing tơlơi dŏp. Ñu taih mơ̆ng rŏng, taih mơ̆ng tơngai, ta kai, čoh mơ̆ng taih mơ̆ng tơngan, ƀing tơlơi dŏp. Riêng đặc biệt ta ƀôn sang Đêga ta lĕ. Ta rơkâo ta lĕ mơnuih tơlơi đaŏ. Mơnuih hmâo tơlơi soh ôh. Rơkâo lŏn čar ta pô, kiăng rơngai kiăng kri tơlơi đaŏ ta pô. Ƀu kiăng ôh ñu kiăng kri, ñu taih lŏn anŭn. Ñu taih ta anŭn tui ih ƀuh rĭm anai, anai mơ̆ng anai ayŏng adơi ta, wia ai yu, wia ma yu anai. Krư̆ hrŏm ƀing mơi. Ăt drah mơta mơ̆ klĕ pơ sang u mơta anŭn. Ăt lĕ dŏ ƀing mơi pơ anai, Thái Nguyên. Thái Nguyên, Thái Nguyên. Thái Nguyên. Ñu dŏ blung Thanh Hóa, ñu nao truh Thái Nguyên, krư̆ hrŏm ƀing mơi. Met ƀơi anai, met kơ pơkŏn. Anŭn ta lĕ, ñu gum ruê anŭn ƀu mơ̆n, ta taih mơ̆ng tia soh, kơ mơ̆ng drơi jăn ta taih ôh ñu lĕ. Mơ̆ng tia soh rơpah. Arăng hiăp ñu tơmư̆ ôh tơngil, kiăng tơngil ta mơ̆ thâo tah. Tơngil lĕ ñu. Ih lăng tơ glĕ pơ sang hiư̆m pă, hơdip mơ̆ sui ôh, djai. Lu ayŏng adơi ta, wơ̆t mơ̆ng Čring Črê, Đê Bơhnar, ta mă mơ̆ng Dak Lak, truh Kon Tum, Gia Lai, Dak Nông, Phú Yên. Hlơi lĕ ƀing bruă kơđi čar, ană bruă tơlơi đaŏ, ñu mă ñu taih anŭn sel đôč. Anŭn ta djai, djai yua đa brŏm hơtai, đa brŏm anŭn, mơta anai, đa drah, ta ƀu thâo rô anai lĕ ôh, kŏ dlô ta anai jing djai yơh. Đa lĕ kiăng hưt đa. Tui anŭn. Tui pơdah tui anŭn ta. Kâo tơña ih dơ̆ng, dua hơbôh anai dơ̆ng. Dua anai dơ̆ng kâo tơña ih, čŏk ta kơnang đaŏ Ơi Adai, ta kơnang iâu laĭ Ơi Adai, hrup ta lĕ. Ñu ƀu thâo ôh. Dŏ anŭn krư̆ ta, dŏ taih, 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 anŭn taih. Kơ ih, kơ dua kơ ngă ta kơ ih yua lĕ, yua kơ, yua kơ thâo anŭn. Anŭn tơña ih, lĕ ih giải thích về, yua kâo ka hluh, anŭn lah tui anŭn. Ok, ok. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla khăp ing Jrai New Free anai lăm dah tơlơi ră ruai, kiăng lĕ kơ lĕ, tui tơdeh mă mŏk, siu đĭk kơ tơlơi tơña. Yua ñu lĕ hmâo găn lu leh kơnuk kơna Yuan ngă sat tơ ñu. Čăm yơl tơ ñu djăp bruă yơh. Anŭn anai tơlơi anai lĕ, tui ta ƀuh ta lĕ kơnơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai đôč. Ta hmâo soh sat ta lĕ kơt ôh. Ƀu hmâo anai pơrŭng pơsă ñu, ƀu hmâo anai čăm ƀing ñu mơ̆, samơ̆ ñu mă ih lĕ ñu čăm ƀing ih, ñu yơl ih. Yua tơ anŭn anai tơlơi ñu mă, ñu čăm ƀing ta lu mơta ñu čă taih tơ hiư̆m pă. Ñu yơl lĕ ñu kiăng ară tơngan, ară tơkai ta lĕ, ñu yap anŭn tê liệt pih tăm yơh, ñu kiăng ta rơwen. Ih ƀuh rĭm ƀing dŏ sang krư̆ anŭn klĕ mơ̆ng sang krư̆ lĕ kiăng rơwen, tui hơnai anŭn mă lĕ anŭn, mă ƀiă kơ lĕ mă, mă ƀiă kơ lĕ mă lăp yơh lah, mă lĕ weh, kah plơi anŭn anŭn. Mă thư hă? Yơh. Mă lĕ, mă lĕ. Mă lĕ. Mă lĕ. Mă lĕ hơnai anŭn thâo kơnăn hơdip hă djai, thâo kơnăn ôh, ih ƀuh mă. Taih, ƀu mă anŭn ta mơ̆ yơl kơ, yơl kơ tơlơi anŭn 1 tiếng, 2 tiếng ñu yơl kơ. Taih yơl. Tơ anai anŭn brŏm pih anai, tơkai lĕ, juă tơkai găp tơ anai anŭn, tơ ƀôn phŭn, năm phŭn anai či tơkai. Juă pơpŭč pŭč lŏn. Tŏ mơ̆ ñu pơklaih anŭn tăm kơ pia kơ lĕ ƀă sang anŭn lĕ ñu yua ƀông yam tăm lĕ, ƀu thâo tơgŭ anŭn tah. Ară kơ anai djai abih lĕ jing, ară tơngan, ară tơkai anai. Djai abih yơh. Yơr mă ƀu thâo lĕ. Yua anŭn ñu ngă. Kơ̆t ñu ngă tơ anŭn, ñu ngă tơ anŭn lĕ ñu kiăng pih pang ară mơ̆ng drơi jăn ta yam tui thâo anŭn tăm lĕ. Ñu hrut hĭ ară ta jing ară ta kơ đuaĭ bình thường ta čăm ñu, ih ƀuh đing kơsu, đing tơpă, đing kơsu anŭn. Ih đing, ih tuh ia. Ih tui lĕ ñuôt anai anŭn. Ñu rơtăng tăm yơh. Ñu tăng ƀơi ñu pih yơh đing anŭn ta. Anŭn anai ră anai yơh, pô ƀơm drah anŭn ñu pơtuh ră anŭn ta djai anŭn. Ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi hơgŏm anŭn. Samơ̆ dah ta hmâo pơsem ta lĕ ƀuh kâo anai ƀu liat lah hmâo rơbat hyu ƀu djơ̆ ôh. Jing mă mơ̆ng ñu yơl anai yơh. Pơhrut ară drơi jăn ta. Ih ƀuh hrĕ su. Ih lui hnơ̆ng tơ anai huă săp ih kă lăng gơnam ñu tăng pih ih kă pih kơ ñu anŭn. Hrĕ kơ su anŭn ñu tŏ yơh. Ƀing mơnuih ta ƀôn sang ta tơ anŭn. Ta ƀuh Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta ñu kiăng djai mơ̆ng tơlơi gŏm ñu lĕ djai lĕ ƀu djơ̆ yua kơ ñu. Hơnai khoa học quốc tế, hơnai ră tui duah, xét nghiệm. Tơm ƀing djai mơ̆ng cộng sản ngă sat tơlơi đaŏ anai lĕ. Hơdai kơ arăng thâo kơ ƀuh kơ mơ̆ng tơlơi kơman anŭn, ta hmâo tơlơi ruă ôh. Mơ̆ng ñu kơ nao pơ ñu mă anŭn ta hmâo tơlơi ruă, hmâo tơlơi djai yơh. Tơ anŭn dơi tơ kơ ƀuh. Pơ tơña ih dơ̆ng yŏng tha, tơ hơbôh anai dơ̆ng, jing klâo, jing dua, jing klâo rĭ anai, pơ tơña ih hlăk anai. Ta kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai, hơbĭt tơlơi đaŏ ih, ñu pơtô ta. Mă ta mơ̆ng sang ba, să dơ̆ng ba anŭn pơ huyện, huyện dơ̆ng nao krư̆ lĕ. Krư̆ lĕ dơ̆ng, jŏk anŭn dơ̆ng yik hŏng mĕ dơ̆ng. Kơ anŭn, jăn kơ tơña, tăng tơña ih yŏng tha. Anŭn, kâo ƀu thâo hluh tah, hiư̆m pă, ta ƀu yik hŏng mĕ dơ̆ng, čang djai rơka hĭ pao hĭ mơ̆. Ok. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi Yuan lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu hil kơ ta. Mă mơ̆ng ơi yă mĕt wa khŏm tuôn ta hlâo laih. Rơnŭk phrâo đưm lĕ ñu hmâo pơdjai, ră anai ñu hmâo pơdjai, giết hao giết mòn ôh. Ră anai ñu lĕ, ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi gŏm ñu lĕ. Yua anŭn ơi yă ta đưm đă ră hlâo ñu pơdjai phao. Thun 75, thun 68. Ñu ƀuh ih ñu pơdjai pơnah, pơdjai ƀu hơdip ñu ƀu hmâo krư̆ ih tơ anai ôh. Yua anŭn hă anai lĕ ñu mă ih lĕ ñu thâo ih. Ñu lĕ đưm đă ră hlâo tơ lĕ phrâo tŭ pơtlê ñu lĕ. Phrâo tal sa tŭ pơtlê, phrâo tal dua tŭ ƀơ̆ng plơi. Hơnai ñu ƀu hmâo huĭ ôh ƀing ană ƀôn sang. Ră anai lĕ ñu huĭ ƀing tơpul đaŏ anai yơh. Ƀing đaŏ anai yơh ñu lĕ thâo bruă. Ƀing đaŏ anai yơh thâo hluh kơ bruă kơđi čar. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, ƀing đaŏ ih lăng mơ̆ng hră phŭn dơ̆ng. Mơ̆ng tơlơi đaŏ sa lĕ Dawid hmâo tơlơi krŭ mơ̆n. Rơnŭk đưm dih hmâo tơlơi krŭ ñu tĭng tơ anŭn yơh. Ñu ƀu thâo krăn ih đaŏ ôh, ñu mă ih lĕ, ƀu djơ̆ ih mă ih sa đaŏ, ñu mă ih kiăng tơ bruă ih mă. Kiăng tơ čơ̆k ih, ih gah ƀôn hơgŭm hŏ. Ñu điều tra ih gah ƀôn hơgŭm mơ̆n. Pơ tơdah ih lĕ ih gah tha čang yang. Ñu điều tra ih gah tha čang yang mơ̆n. Yua anŭn ñu taih mơnuih ta phara tơ ih ñu taih kơtrăp đa ñu yơl, đa ñu djơ̆ điên, đa ñu yơl, đa ñu taih pah mơte ñu ngă. Tơlơi anŭn tlâo trĕk anŭn lăm hơčâo tan ñu taih anŭn. Ñu hmâo plĕnh ôh. Yua anŭn tơlơi djơ̆ điên anŭn lĕ. Ñu kiăng ih mơ̆ tô ñu drah ta tŭ đuaĭ anŭn. Ñu djơ̆ điên ñu tê liệt hĭ ñu iâu đŏng hĭ drah ta. Ară ta anai. Ară rŏng ta anai, ară kiăng ta anai, ară mơta ta anai, ară ta lĕ anŭn kŏ tlô ta anai, ñu tê liệt pih tam yơh. Mă tơ anŭn yơh, ta lui ta ƀu hmâo ruă hmâo djai ôh ƀơi anŭn. Rơgao mơnuih ha thŭn, ƀôdah 2 thŭn, ƀôdah 3 thŭn, tui hlơi ta pran ta kơtang. Ta hơdip ƀu truh. Mơ̆ tơ ñu thŭn ta 50 thŭn. Ta hơdip mơ̆n ƀu truh 50 thŭn ôh. Ta hơdip mơ̆n 20 thŭn ƀĕ, ñu hŭt hĭ 30 thŭn. Ta djai yơh. Tơ anŭn anai hơdră Yuan anŭn ta ƀuh pih pang prŏk kơ ñu ngă ră anai anŭn ta ƀuh rơngot mă dêh ah. Yuan anŭn rĭm plơi ta, ta ƀôn sang ta lĕ ƀuh ană kơ ñu anai hiư̆m ƀing dŏ sang krư̆ glĕ djai soh. Kơ djai mơ̆. Djai đa rôt, đa đŏng mâo anai. Đa djai yă djai anai ñu ngă, đa ñu iâu djai soi thŭn ñu ngă anai. Đa anai djai ñu ƀâo tơ anai ñu ngă anai. Yua mơ̆ kơ ñu sosel đôč. Lĕ ih lăng ñu brơi ta ƀơ̆ng huă anŭn. Ngŏ tra tha mâo ôh. Ñu brơi ih ƀơ̆ng sa añăm ƀu djơ̆ ƀă djăp ngot ôh. Lĕ asơi ih ñu hơtŏk, mơsĕ mơ̆ hơtŏk anŭn, hơtŏk anŭn ƀu djơ̆ ia anŭn, ƀu djăp nhiệt anŭn, sa anŭn lik hĭ pih yơh. Asơi ta huă tơnă ta pô pha. Riêng kơ đang ƀing sang krư̆ tơnă anŭn. Tui hlơi ñu hơtŏk yơh. Ia anŭn ia ôh hmâo riao ia preh ôh, ia anŭn ia ta lĕ anŭn tui gah Phú Yên kơ ƀuh anai. Lĕ gah Nam Hà, ƀôdah Thái Nguyên kơ ƀuh anai, ia woi soh. Ih hơtŏk lĕ mơguah hăng tăm ih lăng pơgŭ anŭn đŭk ia hlŭ soh lah. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ră anai kơ Yuan ñu ngă lu mơneč. Samơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta či thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Ră anai lĕ dŏ Yuan mơak đôč. Yua anŭn grăp mơnit mông, grăp lĕ mơ̆ng đung hăng tơlơi ră tơlơi dŏ ayŏng adơi ta anai brơi ană ƀôn sang ta brơi ƀuh kơ tơlơi anai. Anăm lĕ lu kơ Yuan ôh, Yuan ñu pơdjai pih pang ană ƀôn sang ta yơh. Hơnai ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta anai lĕ. Ƀu thâo krăn ôh kơ bruă mă. Lĕ ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng dŏ pơ Thái kiăng nao pơ Mi. Nao pơ Mi lĕ, dŏ pơ Mi lĕ kiăng glaĭ kơ Việt Nam dơ̆ng. Anŭn ta rơngot mă dêh. Tui kơ ƀuh anŭn. Pơ tui ih ƀuh ră anai plơi pla ih ră anai anŭn hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip tơ ñu hur har mơ̆ hă mơ̆ng bruă đĭ čar, ƀôdah hiư̆m ƀơi? Pă lĕ ră anai anŭn tơlơi mơ̆ng plơi pla anai tơ hur har mơ̆n. Tơlơi bruă lŏn čar anai yua kơ ta hrup tơlơi anŭn, tơlơi bruă lŏn čar anŭn tơlơi anŭn ñu ƀu tơlơi ƀu hŏ, ñu ƀu anŭn ôh anŭn anai, tơlơi anai. Kơ ñu plơi pla ñu tŭ gir ta, đaŏ ta. Ñu ƀu lui ri. Kơ tơ ñu ai tŭ boh anai tơ̆ng. Ñu ƀă. Kơ tơ ñu ai tŭ boh anai tơ̆ng. Tơ ta glaĭ pơ sang yơh. Lĕ yua hiư̆m pă ñu tŭ nao čuă, ƀu thâo tơdah tah. Ñu ai anŭn. Tơdah tah nao čuă anai. Kơ anŭn ta ƀuh ƀơ̆ng. Kơ čem ană, čem ƀă ta mơ̆n. Kơ dŏ lĕ hŏ ñu mơ̆n. Mơnam tah gao anai. Anŭn mơ̆, anŭn kơ ƀuh huĭ anŭn hiư̆m pă anai. Kơ tơ̆ng ñu ai yơh kơ ƀu thâo. Ok. Čuă anŭn. Ok, djơ̆ yơh tơ, ih, bơni ih lu kơ tơlơi ñu nao čuă ih anŭn lĕ. Ñu lăng ih, ñu huĭ pơmă yơh kơ ih. Samơ̆ ñu thâo ñu tui mă ih kơ asar anai ñu tui mă klĭ kliăng tui čan ih ñu thâo mă krư̆. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih dih ñu thâo ƀuh ôh. Yua anŭn ñu huĭ. Yua tơ ƀing dŏ sang krư̆ lĕ tơlơi hiăp ta hmâo uy tín biă mă ih hăng ană ƀôn sang ta. Kơ̆t ih hiăp anŭn, djơ̆ soh sel luč. Yua anŭn ñu huĭ. Ƀu djơ̆ ñu huĭ ih pơdrŏng ôh. Ƀu djơ̆ ñu huĭ ih rơgơi ôh, ñu huĭ tơlơi pơmĭn ih dih dih. Ñu huĭ anŏ ih ngă anŭn ñu huĭ. Yua anŭn cộng sản anai pih pang tui kâo hăng ih anŭn. Tơlơi sang hră ƀu hmâo. Sa kơ̆t ñu huĭ kơ ta lĕ, ñu kiăng mă ta lĕ. Ih thâo mơ̆ ñu kiăng mơ̆ng Việt Nam ñu họp, ñu kiăng mă ta pơ Thái anai lĕ. Ha čô 1 tỉ ñu lĕ. 1 tỉ ƀơi, ha čô. Dah ñu mă. Anŭn ih lăng 1 tỉ kơ̆t mơ̆ yua, ƀing ñu, ñu pô, anŭn kơnuk kơna ñu pô, công an, dah cán bộ chủ tịch thơ anŭn. Djai ƀu hmâo lĕ 1 tỉ lah. Kơ ta kơ̆t yôm ta lĕ. Anŭn lĕ tơlơi yôm ta lĕ ñu huĭ pơmă, ñu huĭ tơlơi pơmĭn ta tih ñu huĭ. Jing ta tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ih gah wơ̆t ih wơ̆t kâo lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ wơ̆t dŏ pơ Mi, dŏ pơ Thái, dŏ Kampuchia lu mơnuih. Ta ƀuh laih jing. Ta thâo ta jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ñu huĭ. Samơ̆ ƀơi ih dŏ pơ plơi pla dih ană plơi pla đôč ñu, ñu ƀu hmâo đaŏ ôh, ƀu thâo krăn bruă đĭ čar ôh. Ñu pơdrŏng kơ dih kơ anai tơ mơ̆n ngă chủ tịch anai dih ñu lăng ƀu hơđač ôh mơ̆n anŭn. Sang prŏng tŭ, sang rơgơi dih, lu dih. Yôm tŭ blơi dih pơr anai dih ñu ƀu wê ôh ƀing anŭn. Ƀing anŭn ñu ƀing mlŭk kơ ñu lĕ. Ñu huĭ kơ ta rin anai ñu huĭ. Rin lĕ thâo bruă ngă. Ñu huĭ kơ ta thâo tơnăng kơ boh lŏn ta hăng ai. Yua ñu ta, ñu huĭ kơ ta, ta thâo krăn yơh boh lŏn ta anŭn ñu huĭ. Ñu kiăng yap tăt yua anŭn ñu wê ih. Ñu wê ih lĕ ñu huĭ ih rơwê mơtô ñu lăm ha čô ih, ih tui rơwê ha boh plơi. Kơ̆t ih hiăp djơ̆ soh. Ih rơwê pơ lŏn ala ih anai. Ih rơwê ană čroh hnoh ta anai. Ih rơwê tơlơi djơ̆ ană plơi pla ƀuh anŭn biă mơ̆n. Ƀu ană plơi pla tui anŭn ñu huĭ. Sa lĕ ñu wê ih tơ anŭn, dua lĕ ñu wê ih ñu kiăng pơdjai hĭ ih yơh. Ñu ngă mơneč đa ñu plĕ jrao amăng kơphê anai, đa amăng ia mih anai, ñu kiăng ih mơñum anŭn. Ñu pơkă ƀôdah 2 blan, 3 blan ih djai. Mơneč anŭn. Ñu ngă anŭn. Đom lĕ mă ih dêh. Ô, mang iâu lĕ lah. Pap ñe met wa, anai, mơ̆ hiăp anai nô, mang ñu iâu lĕ, ƀu dưi ƀuh rŏng ta anai. Mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung tơlơi ră ruai, Jrai New Free, krăp hrơi mông, bơni ră ƀă anih, bye bye.